Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 3 tarík Januari 2025, cúkkurbaror hóbor, RC News. Hóboror surkí. Noiya bosórot fura zatiré muháteb gorí ARSA r zimmadar Abu Ammore diyé boyan. Bormar ziyolot mazé 2000or uore Rohingya ókkol ziyolot bon asé hoiyé PPNM e. Decót mazé 2025ot añára cánti sai buli hoi awaz UWSA r. Ukiya kemsor manúic ókkololla sehedor babote kessú zoruri hotá. Hóboror tofsir. Noiya bosórot mazé Arkanot ehónor woktót mazé mujahéd báiyain ókkol asé dé tonzimor zimmadar Abu Ammar Jununir torfóttu noiya bosórot fura manúic ókkoloré hétab gorí boyan ekkán lamaiyé dé dahá giyé. Boyan híyanot mazé fura zedúkkun niki Rohingya musolman ókkol asé, ítararé muháteb gorí kessú hotá ókkol hoiyé, ar tonzimot ham goré dé zedún tonzimor sáñti báiyain ókkol asé, taráre kessú muháteb gorí hotá ókkol hoiyé. Zinot mazé ehónor woktót manúic ókkol firkabondi gorédde íinoré ettefak óibolla ar ARSA tonzime ham gorédde íinor fisali nolagibólla aró bout kessú hotá ókkol hoiyé, ziyán Abu Ammar Jununir muk zubani fúnibolla aros gorá zar onoráre. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 Januari 2025or mazé añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla buli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctó tuliyóre, Mog bagi loiyóre, zalem tres e loiyóre, hondila gorí larái gorédde yían onorá zano. Hon sokto cítor mazé, murar mazé, za faibolla honó kiccú nái dé halotor mazé, soboror sáñte hondila hoctó gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka nozane. Ar zetará dehér ítara hoi farer. Ótolla bóliyóre añár fura Rohingya koumoré hoóir, onorá hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yíanottú honódin añára fissá nozaiyúm. Hár hálotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Rohingya koumor hók Arkanor zomin asé, yían hár hálotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Rohingyar koum loi, Rohingyar hók loiyóre Rohingyar incállah abad goríyum. Yá bade añí añár soljar ziín niki, añár kamando soljar ókkol, añár fidai soljar ókkol, añár fidai mujahid ókkol, añí onorá loiyóre mukáteb, tuáñra zindala goríyóre, hoctó goríyóre, zedún duk tuliyóre, Arkanor zominor mazé dhothi asó Rohingya koumor hókolla bóliyóre, añár tamam mujahid sáñti ókkolóre añí salam pec gorír. Añí tuáñrattú yían acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikka soktottú sokto mukabela goríyóre, incáallah, ar e zalem Mog ínoré incáallah fúrai felaibá bóliyóre. Zetará niki jút hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyóre añí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír muúmikka incáallah kuwótor sáñte muúmikka bori zaibá de, hár hálotor mazé mari zaibá de, e Mog bagi ínoré inti fúraibá de incáallah. Aró añí ziín niki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó añí soborolla Allah subhanahu wa taalattú dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorouk. Ar inor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorouk, ar ahérator mazé Jannatul Firdausul Ala nosib gorouk. E hotá loiyóre añár hotá furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián óilde ARSAr report. Military ókkole decót mazé admabazi goríyene bolazuri hókumot kobza goríyene decót mazé moncái kanun ókkol saladde inor hílaf bout átiyar dóri dec azad goríbolla buli larái ókkol zaga bozaga goredde dahá giyé. Militaryye 2021ot mazé NLD Daw Aung San Suu Kyir partyre hótom goríyene Daw Aung San Suu Kyire arrest gorí hókumotore kobza goríyene nizor moncái kanun ókkol solar, manúic ókkolore dóri dóri zulum gorer, civil war goredde iín 2025ot mazé añára cánti sai, tuáñrar loi añára ceasefire goríbolla sai, tuáñra boiçók goródde óite gile añára yó boiçók goríyum buli hoi UWSA torfóttu hoiyé de yián zana giyé. Ohónor woktót mazé zaga bozaga bout tonzim ókkol military loi musolsol larái ókkol gorí aiyér. Ekmattoro tarár wajá óilde military loi larái gorónor, taráre zulum gorédde iín bon gorá, tarár dabi ókkol ziín asé iínoré mana, decót mazé cánti diya, ar héndilla decót mazé ain kanunoré sóiyi salamot sáte sola, iín beggún tarár dabi buli UWSA-r zimmadar ekzone hoiyé. Ar 2025ot mazé añára civil war ar nodekí fán, civil war ar nodekíbolla buli añára ekku fúañti boiçók goríbolla buli sair, 2025 óite loi añára cántir zibon cúru óibo buli hoiyéne acá gorí militaryre aros goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Irawaddír report. Ukiya kemsot mazé ohónor woktót hala jaundice buli hoi biyaram hodún zaga bozaga óigiyoi de etolla buli uggúa dabai ohónor woktót mazé biyaram íbattú cefa faibolla buli use gora zar, zibát mazé manúic ókkolottú becá-beci thiañ ókkol hóros ódde endilla report mutabek zana giyé. Ziyánor babote refugee kemsottú doktor ókkole thiañ foicá nái de besahára manúic ókkololla buli 40,000 thiañ hóros de inti 20,000 thiañt mazé aníbo buli hoiyéne mukáteb gorí hoiyé de zana giyé. Ar MSF ottú ze dabai uggúa der hala jaundiceore hótom goríbolla, e dabai íba ítara hom damot mazé manúic ókkololla der buli tarár torfóttu hoiyé. Zennán tarár muk zubani onorár sámne pec gora zar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añár nam óilde Daktor Mamun Rashid. Zará hala jaundice loiyaré duk far. Jaundice or mazé de bout dhoilla asé uá. Eçé hala jaundice zibá hoó íba eriya C virus. Zibá blood or maiddome maincór córilot mare fara. Blood loiyaré bibinno maiddome faraiyaré aiyé uá. Beci sáfaradde fúñc maredde entú no. Toi biyaram híbar babote zará beci gorib manúic, thiañ foicá hárai felaiyé, MSF or mariyó boc no fura hoiyaré no far. Beci thiañ foicá nái de duré dariyó zai no farer. Toi ítaralla hom thiañr bútore hái fare fán uá. Din 20-70 házar thiañr ocúd. 3 mac háile 20-70 házar thiañ lage de ítaralla. Zará hái no fare taráre ocúd íbare 20,000 thiañ loiyaré íba manage gorí dibo. Onorá aiyaré forikká diba, yá otóba forikká'r habos táile forikká'r habos aníba. Zibá ruki asé, rukir smart card tán aníba. Ruki nile lot fade endilla gofúngor nombor aníba. Yar fore onorá eçé ziyán thíkana diyé, Leda station or mare, Borigattalar uttor dhákottún, rastar fosíntú, station or main road or rastar fosíntú, fuddágottú ziyán boro Ibni Abbas boro modorosa asé, e modorosar uzu cúda fosíntú rasta bazaiyaré Ma Mediku buli hoiyaré leká asé. Eçé onoráre Ma Mediku onorá dekíbaiya, háilmikká, lalmikká nam loiyaré. Toi yían mare aiyaré onorá, zará biyarimma asó ítara yían mare bicíbbar din dóri cónibar foijjonto. Mazé cúkkurbar din bondó tákibo, cónibar din dóri bicíbbar foijjonto dinor 10ta dóri házinna 4ta foijjonto dhaktor tákibo. Onorá yían mare aiyaré dahá goríyaré onorár hotá, onorár perecani buzái. zará perecanit fori giyói, ílloi dura duri goitte goitte thiañ foicá fúrai felaiyó. Toi meherbani gorí onorá ar dase dura duri gorí gorí thiañ foicá fúrai no felaiyó. Óiya noiya habosor boska ín no zamaiyó. Yar fore injekcon mara ekka sári do onorá. Injekcon maitte maitte onorá ziba injekcon maror, maror de inor zoriya onoráttu beci perecani iba bari aiyér. Onorá ocúd háibolla cesta goró. Ocúd háile biyaram yián bála ói zagói. Toi atali fatali ziín foñte gañçe farmesit besibálla onumoti nái de ocúd, ín onorá foñte foñte kini kini aró ocúd ín no háiyo, ín háile gom no. Beci ufozotto dhaktoror hañsé zai forikká diya fore. Ufozotto dhaktor ókkole imandari asé de maincóttu ocúd ín lekí de de endilla dhaktor ókkolor andar ocúd ín háa fore. Onorá foñte foñte kini aré ocúd ín no háiba. Zará gorib dukkíta maa boinain asó, baf báiyain asó, ítararé hoóidde, onorá óiya noiya ocúd ín háiyaré bifodot no foijjó. Onoráttun ocúk óiye dé óile MSF ot zo, MSF ottú no foódde óile onoráre yián ammare ziínoré 1 lak thiañ di, 50,000 thiañ di, 30,000 thiañ di forikká di no faror, ek botol ocúd 30,000 thiañ dóre hái no faror, lak der lak thiañ hóssa gorí no faror, ítararé tiní botoloré 3 macolla thiañ 20,000 thiañ loi, onorá foóila din zaiyaré rokto di aibá, ek sátta fore zaiyaré rokto mare zodi onoráttun ocúd háa fore de hé dur hálot lot faiyé dé óile, fuk faiyé dé óile onoráre ocúd dibou, 3 macolla ek sáte de felaibou. Ocúd zibá MSF ottú der híba. Onorá zodi sóiyi duk foódde óile, onorá thíkana diyé, thíkana motafa aiyaré. Toi zará duk foór, ítara Allar waste, onorá duñra duñri no gorí, perecani no gorí, thík babe onoráre ziyán ammare thíkana diyé, yián nai no sinile modorasar geçot aiti aibá. Leda esteconor bor modorasa, Ibni Abbasor modorasa geçot tiyai, hoibá de dhaktor Mamun Rashide ruki saá de, cembar honnán en hoilé onorá geçottú dekíba cúda fosím mikká tiyaile. Eçé dhaktor hánar sóbi diya zar, sarme muntú farmesi asé, farmesi dekíle yián onorá zaile fusár goille onorá dahái dibou. Zetará beci ocóhai manúic asé, gorib manúic ítararé diya zaibou, bor biyarimma ínoré. Ar óiya noiya manúic, dase biyaramor noóiyaré óiye buli hoiyaré endilla hono súraite aile ítararé diya no zaibou. Toi zará dase sóiyi háibarlla ufozotto óiye ítararé ocúd íba firi bafe diya zaibou. Te ítararé uggúa nombor dir, nombor íba ammar WhatsApp asé, WhatsApp loiyaré zugazug gorí faribá. Kol mariyaré zugazug gorá no zaibou. Nombor gán óilde 01857740566. Thíkana óilde Leda esteconor Borigattalar uttor dhákottún Leda Ibni Abbas bor modorasar mosjidor cúda fosím bace Leda Ma Mediku. Yián ammare dhaktoror ofis asé, cembar asé, yián tái aile dol óit faribá. Ar ze honó uggúa biyarimmattún dhaktorolla daháite honó visit diya no foribó. Zará beci nehayat gorib manúic asé, ítarareyó firi bafe zeddúr fare eddúr ocúd óite, dhaktor óite beggín firi giya gorá zaibou. Fottí kiyólla no. Beci ocóhai, beci nehayat gorib asé de ítaralla. Toi zará dase message yián fúinno, ítara zará gorib manúic duk fadde asé, tarár hañsé foóñsai di faille bála óibo. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormát mazé ehónor woktót 2000-or uore Rohingya ókkol bout ziyól ókkolot mazé bon asé buli hoi PPNM or torfottú 31 tarík Disembor 2024-ot mazé report uggúa neelaiyé de íbat mazé zahir goijjé. Zaga bozaga military adda ar Daw Aung San Suu Kyi'r woktót mazé manúic ókkoloré dóri dóri ziyólot mazé diyé de asé, ziyólottú aij foijjonto bout manúic ókkol eri no de, kessú manúic eri dileyó aij foijjonto manúic ókkol beca beci ziyólot mazé asé buli PPNM or report mutabek zana giyé. 31 tarík Disembor 2024-ot mazé boyan uggúa neelaiyé de íbat mazé leikké de hé mutabek Fasangor ziyólot mazé 1000-or uore, Ising ziyólot mazé 500-or uore, Mramya ziyólot mazé aró bout manúic ókkol asé buli PPNM e report neelaiyé de íbat mazé leikké. Aró héndilla bout ziyólot mazé manúic ókkol alada alada gorí tará ziyólot mazé bondo gorí raikké. Manúic ókkol ziyólot bondo gorí raikké de éçe bútottu 22 zon foijjonto manúic ókkol hána fina otoba dabai ókkol, cikitsa ókkol no fonor zoriya moot óiye buli PPNM or torfottú hoiyé de yián zana giyé. Héndilla Mog bagi edda military dormiyanot mazé larái óar somoi manúic ókkol ziín ikká di ikká síli bisíli óigiyoi de asé, hítararé military ók otóba Mog bagi ók dóri dóri ene zulúm gorér. Ar military torfóttu ziín dóre de asé, iínoré decót bogawoti kanunor dára ókkol lagai ene tararé ziyólot mazé bondi gorí rakér bóli PPNM or torfóttu hoiyé de yián zana giyé. Yián óilde PPNM or report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyé de yiánot mazé tehe diler sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.